Yeah. <laughs> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وخالق الخلق أجمعين ورزقهم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الصادق الأمين صلى الله عليه وعلى اله الطيبين وازواجه الطاهرات امهات المؤمنين والتابعين لهم باحسان الى يوم يمتاز فيه اصحاب الشمال عن اصحاب اليمين اما بعد فاوصي نفسي واياكم أيها المسلمون وأيتها المسلمات بتقوى الله عز وجل رب الأرض والسماوات فإنه قد فاز المتقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Bapak dan Ibu-ibu, saudara-saudara dan saudari, -saudari serta adik-adik dan anak-anak baik yang hadir di Masjid Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu Pekanbaru ataupun yang menyaksikan atau mendengarkan melalui media dimanapun berada. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala masih memberikan nikmat ini. Kita masih setia di majlis-majlis seperti ini, di rumah Allah mengkaji atau mengaji kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah. Mudah-mudahan majlis ini diberikan Allah as-sakinah ketenangan dan ketenteraman diliputi dengan rahmatnya dan juga dikelilingi oleh para malaikat semoga pula dibanggakan Allah di masyarakat atas di kalangan para malaikatnya kepada Allah kita memohon mudah-mudahan hati kita sentiasa bersyukur dan dilapangkannya serta dimudahkannya untuk memahami ayat-ayatnya dan sunnah-sunnah Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam Para hadirin wal hadirat wal musyahidin wal musyahidat wal mustami'in wal mustami'at yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala Salam dan salam Semoga senantiasa menghiasinya, menghiasi majlis kita نبي عليه الصلاة والسلام دعاء الذي يقبله الله بسرعه إن الله وملايكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما من صلى علي صلاة صلى الله بها عليه أشره Mudah-mudahan dengan selawat dan salam tersebut semakin cinta kita kepadanya dan diizinkan kita mendapatkan syafaatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral kiram. Doa kita juga tak boleh lupa untuk orang-orang tua kita. Para guru, abuya, umi, pak kiai, nyai, ustaz, ustazah serta siapapun yang berjasa membuat kita bisa membaca, bisa menulis dan bisa belajar ilmu. Semoga yang masih hidup Allah bimbing dengan taufik dan hidayahnya dan sampai pada husnul khatimah hendaknya. Dan semoga yang sudah mendahului kita Allah ampuni derajat Allah ampuni dosa-dosanya. Allah angkat derajatnya Allah limpahkan rahmat kepadanya Dan semoga setiap huruf yang mereka hajarkan Allah berikan pahala yang terus mulai terus mengalir Amin ya Rabbal Alamin Kau muslimin dan muslimat dirahmati Allah Bersama Imam Ash-Syafi'i kembali Melalui kitabnya Ar-Risalah Qala rahimahullah Babu الفرائض التي أنزل الله نصًّا باب تنتم الفرائض الفرائض جمع فريضة يأتو كواجبا كواجبا شرعي يَنْ اللَّهُ تُرُنْكَنْ ستارة نَصٍّ يَنْ اللَّهُ تُرُنْكَنْ ستارة نَصٍّ, يعني نص ارْتِنْيَا جَلَسْ Ia tanpa memerlukan lagi tafsiran karena dia nas yang memutuskan dalam suatu masalah itu yang tidak layak balu khilafan tidak ada lagi perlu diikhtilafkan bahkan di akhir bab ini Imam Syafi'i rahimahullah atau dalam kitabnya Al-Um dia jelaskan tidak boleh lagi seorang alim untuk merubah hukum atau menambah lagi dari apa yang Allah jelaskan. Karena mereka para ulama sepakat mengatakan lajtihada ma'annas. Sekalipun nanti secara dalalahnya atau secara karina mungkin ada yang menunjukkan salah satu dari hukum itu benar yang lainnya salah tetapi karena hukum Allah sudah secara nas maka tak boleh berpindah daripadanya. Contohnya nanti saya akan disebutkan oleh Imam Syafi'i ketika terjadi dua orang, eh seorang suami menuduh istrinya berbuat serong. Bahasa halusnya berselingkuh. Itu kisah Al-Ajlani. <tuh>. Nabi Al SAW melakukan lian di antara kedua mereka. Walaupun Nabi secara indikator, indikasinya menunjukkan salah satu dari keduanya ada yang jujur ada yang berdusta apalagi akhirnya terbukti anaknya menyerupai tidak menyerupai suaminya nah kan karinah ini ya kan tapi nabi tetap tidak menjalankan had baik had kazaf, karena suaminya bersumpah atau had zina bagi istri yang sudah bersuami kenapa Allah SWT menetapkan di saat suami menuduh dan tak punya saksi maka dia bersumpah empat kali ditambah satu kali dan istrinya lepas dari tuduhan artinya konsekuensi hukum dengan cara bersumpah pula empat kali tambah satu kali itu yang dijakukan oleh Nabi alaihissalatu dan beliau tidak walaupun secara indikasi jelas salah satu dari keduanya jujur dan satunya dusta. Kalau sudah jelas kan dihukum, tetapi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak melakukan itu, karena ini nas dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau demikian, apalagi ulama Nabi saja tak berani merubah hukum Allah Taala, karena nas dalam masalah. Ini yang dimaksud dengan Al-Fara'id Allati anzalallahu nassah Nah kalau sudah nas Tidak boleh beranjak dari situ Dan Ini akan terjadi Ya tidak Dan asalnya terjadi dalam pembahasan Hukum nanti sudah nas Tapi sebagian masih ber Ijtihad Nah yang seperti ini Ijtihad merdudun Itu ijtihad yang ditolak Kalau dia ahli ijtihad Insya Allah dapat satu pahala. Tapi kalau dia tidak ahli, hanya coba-coba mengijat -coba kita khawatir dapat dosa. Qala rahimahullah, qala Allah jalla thana'uh. Imam Al-Syafi'i langsung masuk ke contoh. Wallazina yarmuna al-muhsanat Allah yang maha mulia, yang maha tinggi, mengatakan walladzina yarmuna muhsanat orang-orang yang menuduh wanita-wanita yang muhsanat yang muhsanat berzina ya kalau sudah menuduh wanita-wanita yang suci berarti tujuan maksudnya adalah ber berzina thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada' Namun mereka tidak dapat mendatangkan empat orang saksi. Tidak bisa mendatangkan empat orang saksi. Dan saksi di sini seperti dijelaskan oleh para fuqaha kita rahimahumullahu jami'an adalah saksi yang melihat langsung di TKP. Lihat langsung di TKP kejadiannya. Jadi bukan hanya Istilahnya, saya kira tidak. Saya lihat, Ya saya lihat, bukan hanya saya dengar, enggak. Saya lihat karena kesaksian itu mesti di, dilihat langsung, dan ini kan sulit sebenarnya karena Allah. Saya ingin menjaga, jangan sampai ada di antara kita yang rusak kesuciannya. Jadi, menuduh tak boleh sembarangan, harus nampak, dan itu kan susah, Pak, ya. Nanti salah-salah nengok dituduh nyibuk, Atau nyibuk, ngintip. Ah, tapi kalau ngintip tidak ngintip banyak bahasanya. Tapi kalau nyibuk tuh khusus. Jadi hafal lagi itu ya nyibuk. Nah. Kalau nyibuk maknanya satu. Tapi kalau ngintip banyak pak, faham tuh? Nah, Alhamdulillah. Bahasa Kuansing Sing tuh, ya atau bahasa Bogor. Jangan bapak dah pulang di Bogor, masyaallah. warahmatullah. Eh di Bogor kemarin pak. Jakarta, oh ya ibu kota, masya Allah orang ibu kota sekarang kita selamat sampai pak dia, ya. doaan barokah. Tapi jadi harus betul-betul nampak. Nah. nah, kalau mereka tak punya empat saksi, hukumnya apa? Fajlidum samanina jaldah Maka mesti dicambuk yang menuduh ini. Kalau dua orang, berarti kedua-duanya dicambuk, karena tak cukup saksinya empat orang. Sembani kalau dua-duanya terlibat menuduh. Ya kalau hanya satu tidak menuduh tapi dia siap jadi saksi enggak? Yang menuduh. Sembani najalda 80 kali cambuk. Makanya enggak jangan sembarang ya. Patah pinggang nanti 70 eh, 80 kali cambuk ya. Nah. taqbalu lahum syahadatan abada tambahan daripada cambuk itu dia tak boleh jadi saksi lagi selama-lamanya karena terbukti tidak bisa mendatangkan ha? saksi tidak bisa mendatangkan saksi maka selamanya tak bisa dan tak diterima kesaksiannya ini hukuman dari Allah Subhanahu wa taala wa humul fasiqun dan mereka dihukum sebagai orang fa fasik. Lihat ikhwani kaum muslimin muslimat dirahmati Allah. Orang yang berdusta merusak kehormatan manusia yang muslim dan muslimah, di sini muslimah. Hukumannya apa? Cambuk. Sampai situ Tidak diterima kesaksiannya. Ketika dihukum fasik bagaimana dengan orang yang berdusta merusak agama? Jelas? Makanya merusak agama dengan dusta yang jadi halal, yang halal jadi tidak halal, yang haram jadi halal, atau mengharamkan yang halal, atau memasukkan keyakinan yang tidak masuk dengan sengaja ke dalam keyakinan Islam, maka ini juga majruh Iya, karena dia kalau berdusta ya ber, berdusta, yang tersalah lain ini kalau berdusta kan tahu yang mana yang dusta, mana yang mana yang yang tersalah. Ya, orang misalnya seorang alim, kan berdasarkan hadis ini, hadis palsu tapi dia tidak tahu itu hadis palsu. Ini kan salah, ini ini enggak. dia tahu hadisnya tidak benar, bahkan memalsukan hadis lagi untuk mendukung dosanya. Nah ini orang seperti ini juga dihukum fasik. Dihukum fasik. Kemudian tidak diterima ri, riwayatnya seperti Imam Az-Zahabi. Al Kalaulah Allah SWT untuk menjaga kehormatan pribadi Allah hukum fasik maka menjaga kehormatan agama lebih tinggi daripada itu. Karena dusta agama merusak agama Ya akibatnya rusak banyak umat olehnya. Maka dia tiba, tiba. Ya. Makanya para ulama hadis ketika berbicara tentang bidah itu membagi hanya dua. Bidah itu ada yang mukaffirah, ada yang mufassiqah. Yaitu bidah yang menyebabkan pelaku dan pendakwahnya kafir, keluar dari Islam. Yang kedua adalah menyebabkan dia fa fasik. Jadi menyebabkan dia fasik. Yang membuat buat bid'ah itu mukafir apa menjadikan dia keluar dari Islam kalau bid'ahnya menyebabkan kekufuran. Apa contohnya? Apa contohnya yang menyebabkan orang kafir? Apa yang jadi contohnya? Bid'ah yang menyebabkan orang menyembah berhala. Kan asalnya bid'ah itu. Tidak pernah dicontohkan oleh Nabi Sallallahu Nabi Sebelumnya Lalu orang itu mengada-ngada dalam agamanya Sehingga menyebabkan disem, Menyebabkan dia di, Disembah Akhirnya ini namanya Bid'ah mukaf, mukafira. Dan kiaskan segala sesuatu yang menyebabkan Beralihnya ibadah Dari Allah kepada selain Allah Atau beralihnya ibadah kepada Allah kepada berbagi dengan Allah ini bid'ahnya mukaf mukafira bisa menyebutkan orang kafir misalnya orang yang bid'ahnya sampai mengakui Allah menyatu dalam dirinya ini kadang lucu nih di aras tak buat katanya tapi dalam hatinya buat gitu Angkat ada tu bagian keyakinannya dalam tubuhnya buat tapi di aras tak, tak buat katanya Allah musta Masyil kiram dirahmati Allah. Yang kedua adalah mufasikah menyebutkan dia fasik. Apa sebab? Karena dia memasukkan sesuatu dalam agama berarti berbicara atas nama Allah dan Rasul tanpa tanpa bukti. Tanpa dalin. Nah ini menyebutkan dia fasik. Sehingga menimbulkan aliran baru dalam Islam. Tentu tentu jangan membayangkan misalnya yang sesuatu yang masih ikhtilafiyah antara ulama' para fuqaha misalnya apakah jahar niat atau tidak dijaharkan, jaharkan bukan ini yang dimaksud ya bukan ini yang ini kan tidak bentuk aliran, aliran, dia ini yang maksud adalah bid'ah yang membuat aliran baru dalam Islam maka Ibnu Hajar mendefinisikannya i'tiqadu syai'in lam yakun fi zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam meyakini sesuatu yang tidak ada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan keyakinan jelas ini nanti jangan nampak orang zikir bersama nih nanti ya. Fasik semua jangan. <laughs> ya. Gitu. Walaupun mengadakan itu tidak dianjurkan. Tapi meyakini sesuatu yang tak ada di zaman Nabi itu cukup membuat orang fah fasik. Dan tentu saja bab ini pembahasannya sangat panjang, kita tidak ingin masuk ke situ sekarang karena tidak masuk pembahasan ini. Lalu Imam Syafi'i menjelaskan bahawa siapa yang menuduh wanita-wanita melakukan perbuatan yang tidak baik, yaitu perbuatan zina, lalu tak bisa mendatangkan empat orang saksi, maka dicambuk 80 kali. Yang kedua, tak boleh diterima jadi saksi. Yang ketiga, jadi orang fasik. Orang fasik. Fasik itu adalah pelaku dosa besar atau ngotot melakukan dosa kecil tidak pernah taubat daripadanya atau tidak pernah eh, mau meninggalkannya menganggapnya sebagai sesuatu yang biasa qala asy-syafi'i imam asy-syafi'i berkata fal muhsanatu hauna yang dimaksud dengan al muhsanat dalam firman-Nya al walladzina al yarmuna al muhsanat wanita-wanita yang suci itu yang dimaksud di sini adalah al-bawaligu al-harair. Yaitu wanita-wanita yang sudah balik dan wanita wanita yang merdeka. Jadi bukan dah yang bersahaya dan bukan dari orang-orang yang belum balik. Wahada dulu ala al an al ihsan. Ini menunjukkan bahawa al ihsan ismun jami'un lima'ani mukhtalifah. Ini adalah suatu nama yang mengandung berbagai makna. Ini mengandung berbagai makna. Karena makna asal daripada ihsan itu adalah yang sudah bersuami. Tetapi di sini ayat ini sepakat para ulama bukan khusus wanita yang bersuami. Artinya wanita yang tak bersuami, tapi sudah balik dan merdeka dituduh berzina hukumnya sama jelas penuduhnya dihukum dengan hukuman yang sama ini menandakan bahwa yang dimaksud bukan yang sudah bersuami dan bab sebelum ini kan Imam Syafi'i menjelaskan ihsan itu punya makna yang banyak beliau pertama tafsir pertama ini jelas yaitu yang sudah bersuami yang kedua juga diantara maknanya adalah yang merdeka Yang ketiga di antara maknanya adalah yang sudah bah, balik berakal. Jadi bukan hanya dengan makna yang sudah bersuami. Seperti yang sudah beliau jelaskan dalam bab sebelum ini. <laughs> Ma'asyur kiram dirahmati Allah. Ini menunjukkan kata Imam Syafi'i bahawa kalimat al-ihsan. yaitu makna aslinya kan hasanah, yahsinu, membentengi. Membentengi. Makanya orang yang sudah bersuami terbentengi oleh suaminya. Orang yang muslimah terbentengi oleh Islamnya. Orang yang merdeka terbentengi oleh predikat merdekanya. Karena hamba dengan merdeka hukumnya tidak akan sama. Kemudian apa lagi? Yang bersuami yang bersuami terbentengi oleh suaminya. Yang dewasa terbentengi oleh kede, kedewasaannya. Kanak-kanak lebih mudah dirayu daripada yang sudah yang sudah berpikiran, yang sudah paham. Makanya anak-anak dirayu dengan gula-gula, mau dia kadang. Dirayu dengan ada yang rayu gula-gula? Ada. Macam tak tahu aja banyak berita masalah. Antum tak pernah dengar berita? Tak anti baca dunia dan berita. <tuk> banyak kasus kalau anak-anak itu mudah diselewengkan. Ya khususnya golongan-golongan -kolong pedofilia itu selalu berhasil dengan dengan itu, ya. Orang nak culik anak kan juga dengan dirayu kadang-kadang, ya, dipanggil nah, dapat gula-gula. Masa anak gadis mau dirayu dengan gula-gula juga? Berarti masih anak-anak tuh. Kalau masih mau dirayu dengan gula-gula atau sepiring bakso. Ya, kalau masih berarti masih kanak-kanak. Ya. Kalau yang kalau yang sudah dewasa itu dirayu dengan rumah tipe 200 mungkinlah. Ya. Ya. Kalau yang ada yang rahyu dengan surga, ah mungkin itu yang, kuat iman. Tapi tidak mungkinlah Surga dapat dengan perbuatan kotor. Tidak mungkin. Akhirnya enggak. Di sini maksudnya Mas Syafi'i mengatakan bahawa Al-Muhsanat di sini maksudnya ada Al-Bawalik yang balik dan Al-Hara'id yang merdeka. Artinya makna ihsan dalam kitab Allah bukan hanya khusus dengan yang sudah menikah. Ma'asyir kiram. Wa qala, kemudian Allah berfirman, Wallazina yarmuna azwajahum. Orang-orang yang menuduh istri-istrinya. Kalau tadi umum ya. Sekarang khusus. Kalau tadi siapapun menuduh siapapun. Sekarang suami menuduh istrinya. Beda kan? Nah, yang tadi umum sekarang khusus. Dan keduanya nas dalam masalah. Keduanya nas dalam masalah. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum pada orang-orang yang menuduh para istrinya berzina padahal mereka tidak memiliki saksi tidak memiliki saksi-saksi illa anfusuhum kecuali diri mereka sendiri ya pada umumnya orang juga Masalah ini kan sulit dibuktikan ikhwan kaum muslimin muslimat. Kalau sulit dibuktikan untuk ini perbuatan zina itu susah untuk disaksikan. Karena pada umumnya terkunci. Ya kan? Pada umumnya ter terkunci. Kalau ribut-ribut di luar selesai usah. Dah usai. Jelas ya? Ha? Nah, makanya ada bab lain namanya iqrar. Yaitu pengakuan dan pengakuan itu lebih kuat dari saksi. Lebih kuat daripada kesak, kesaksian. Tapi ini masalahnya dia tidak ngaku. Iya memang dia masuk ke kamar. Cuma kami tidak ngapa-ngapa. Kita tidak ngapa-ngapa. Nah membuktikan ngapa-ngapanya gimana? Nah harus nampak. Dan tidak mungkin pula antum pasang CCTV di di kamar tidak mungkin. Ada yang pasang CCTV cepat dibongkar tu bahaya. Nanti lupa mematikannya bahaya kan? Ada yang pasang CCTV? Nah, CCTV ada orang pasang CCTV di kamar bahaya. Apalagi kamar mandi pak. Nah, itu nak nyibuk namanya itu <laughs> Kalau sudah pasang CCTV di kamar, tak. Orang tidak akan pasang CCTV kecuali tempat-tempat yang bersifat. Oh, kalau privasi kan tak mungkin dipasang orang. Nah, jelas ya. Kecuali sudah direncanakan. Nah, itu lain hal. Ya sudah merupakan kebiasaan lalu sudah terdeteksi terendus lalu dipasangkan ini walaupun para ulama dalam masalah ini juga masih belum apa namanya sepakat untuk menjadikan itu sebagai saksi atau barang bukti barang bukti apa sebab karena dengan ilmu teknologi hari ini pun orang masih bisa untuk ya mengapa namanya itu pak ngedit ya pandai rupanya pak hah udah pandai ngedit-ngedit tu pandai, saya tak pandai lah. bisa di apa kan, di istilahnya di apa, eh, di edit lah kata Pak Edi, saya tak paham istilahnya, entah edit nama entah apa. Ya, jadi orang memang memerlukan pakar juga. Dan pakar itu juga tidak sama juga pendapatnya. Ala kulihan, kita sedang berbicara tentang kesaksian. Dia tak punya saksi sama sekali. Ini sebenarnya, Allahu Alam cara Allah untuk menjaga kehormatan kita. Dan itu dibuktikan ketika Nabi SAW datang kepadanya. Ma'iz al-Ghamidi. Ya, ya Rasulullah. Ini bahasanya kan orang apa ini, orang kampung itu kan biasanya bahasanya pulgar kan. Rasulullah saya. Ya, bahasanya itu. Ngaku langsung itu dengan bahasa. Tidak pakai bahasa kiasan gitu. Tidak pakai bahasa. Kiasan, bahasanya langsung saya berbuat itu Nabi berpaling ke kanan atau ke kiri datang lagi dia di sebelah kanan Ya Rasulullah saya melakukannya paling ke kiri dia datang lagi ke situ lalu Nabi katakan la alaka gamazda jangan-jangan kamu hanya sekedar menyentuh nak sekedar meraba tidak Ya Rasulullah ngaku lagi dia Fa'al tu ma'aha mithla ma fa'ala rajul ma'amra'ati. Saya melakukan sesuatu dengan dia seperti suami melakukan pada istrinya. Lalu Nabi tanya lagi ke yang lain. Abi Hijunun, ini orang gila apa bukan atau orang sehat ini? Iya. Kan asalnya ini kan disembunyikan. Lalu ada orang yang ngaku pula di depan ramai gitu. Kan ada sahabat juga di situ. Ini orang sehat apa tidak? Waras pun tidak. Wah, tak. Akhirnya tidak. Dia memang jujur tidak membersihkan diri. Subhanallah. Kau muslim dan di yang dirahmati Allah. Ini pengakuan yang... Tapi kan ini jarang ini. Nabi sebenarnya berpaling itu supaya dia tidak mengaku lagi. Ya. Artinya kalau dia pergi setelah itu Nabi tidak akan cari. Jelas. Jelas. Makanya masalah-masalah seperti ini kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Ya, jangan di jangan dilibatkan orang di dalamnya. Ya, tidak perlu melaporkan diri. Kalau memang terlakukan oleh seseorang, cukup dia bertobat pada Allah tabaraka wa taala. Sebab aib ini kalau dari sisi aibnya lebih daripada seperti yang disebutkan oleh Syekh Muhammad bin Ibrahim Al-Hamad dalam kalimat mutafarriqat bahwa aib ini tidak bisa hilang. Cap itu susah hilangnya. Kalau orang kafir masuk Islam, tidak pernah orang mengungkit-ungkit kekafirannya lagi. Padahal kafir kan lebih besar dosanya daripada perbuatan ini. Tapi aibnya tadi. Orang syirik masuk jadi muahid, tidak diungkit-ungkit lagi kesyirikannya. Orang pencuri misalnya juga jarang lagi diungkit masa masa lalunya mencuri. Tapi kalau masalah ini, yang satu ini kau kaum muslimin dan muslimat itu tidak pernah hilang. Walaupun sudah di dicambuk 80 kali. Walaupun dia sudah bertaubat taubatan nasuha. Allah sebab itu Allah Subhanahu wa taala tidak suka ini tidak suka ini di dipamerkan, tidak suka untuk dibuka-bukakan. Makanya di sini Allah Subhanahu wa taala syaratkan empat orang saksi. Dan itu sulit. Itu sulit supaya menjaga kehormatan seseorang. Maka maka beruntunglah bukan beruntung ya, orang yang berdosa lalu ditutupi dan Allah tutupi dan dia tobat kepada Allah dengan taubatan nasuha. Intinya Nah sekarang suami menuduh istrinya melakukan perbuatan yang tidak sehat itu. Tapi tak punya saksi kecuali mereka sendiri. Dia sendiri yang menyaksikan. Mungkin dia menyaksikan. Tapi atau dia curiga saja. Ada kemungkinan dia betul menyaksikan atau curi, curiga saja. Nanti kalau dia betul-betul menyaksikan berarti dia benar. Suaminya istrinya yang bohong. Tapi kalau dia hanya mengira ada kemungkinan dia benar, ada kemungkinan istrinya benar. Maka kemungkinan-kemungkinan seini itu kan namanya dalam istilah fikirnya subuhat. Nah subuhat seperti ini membuat hukum itu tidak di, dilaksanakan. Artinya harusnya kan dia kalau dia sudah bersuami, kan kalau terbukti berzina dengan pengakuan atau empat orang saksi, kan hukumannya rajam sampai mati. Tapi kalau seandainya tidak ada saksi, lalu dia bersumpah, ya sepertinya akan dijelaskan, maka dia bebas. Walaupun indikasi ada, nah, indikasi tidak cukup. Karena Allah SWT tidak berpenomankan pada ini indikasi. Mohon maaf ya, misalnya ada ceceran bekas ininya, ya tapi ini indi, indikasi. Ya dalam dalam fikih ini tidak sebagian besar ulama tidak menganggap itu sebagai sebagai saksi karena Allah syaratkan saksi walaupun indikasi yang jelas Nabi sendiri sudah melihat indikasi itu tapi beliau tidak membuat hukum baru ini tandanya bahwa Nabi Ali tidak mengada-ngada dalam agama ya seperti yang dijelaskan oleh Imam Syafi'i panjang lebar dalam kitabnya Al-Um. Maashallallahu kiram di rahmati Allah subhanahu wa taala. Nah, maka fasyahada tu ahadim arba'u syahada timbillah. Maka seorang itu bersaksi empat saksi-saksian dia sama dengan empat kesaksian sama dengan empat kesaksian yaitu dengan bersumpah atas nama Allah Subhanahu wa taala innahu lamina shadiqin suaminya bersumpah empat kali dengan nama Allah ya bahwa dia benar dalam menuduh itu. Wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana minal kadzibin. Dan bahwa yang kelima dia bersumpah lagi dan ditambah dengan laknat Allah kepadanya kalau dia berbohong. Kalau dia berbohong. Ini kan tak mungkin orang bersumpah kecuali karena memang yakin dengan apa yang disampaikan. Kalau tidak nanti, kalau tidak dia berdosa, karena sumpah itu dosa, dosa besar, bohong dalam sumpah itu dosa besar. Iya, masya kiram dirahmati Allah swt. Apalagi berkaitan dengan kehormatan pihak lain. Nah, ini menambah lebih besarnya. Nah, lalu laknat Allah atasnya jika dia berbohong. Wa yadra'u anha al an tashhada arba'a shahadat. Kesaksian atau sumpah perempuan ini empat kali menghalangi menghalangi hukum had baginya. Yaitu empat kali bersumpah, apa isinya? Innahu laminal kadzibin. Dia bersumpah bahwa suaminya itu bohong. Ya, bersumpah bahwa suaminya itu bohong. Karena dia sumpah empat kali dia benar, maka ditolak dengan empat kali dia bohong. Wal khamisata anna ghadaballahi 'alaiha in kana min as-sadiqin. Bahwa yang kelima dia bersumpah atas nama Allah kalau suaminya benar Allah murka kepadanya. Allah murka kepadanya. Ma'asyur kiram dirahmati Allah. Di sini, lat, uh, apa namanya, waqfah disebutkan oleh ulama tafsir. Kalau suaminya bilang tadi kalau dia bohong dia terlaknat. Kalau di sini istrinya kalau bohong dia kena mur murka. Laknat kan dijauhkan dari rahmat Allah. Kalau murka ini ya murka. Orang dijauhkan rahmat Allah belum tentu dimurkai seperti orang yang bersalah ini. Ma'asyarul kiram, kenapa? suaminya kalau bohong kan masih diragukan. Dia tidak tahu dia. Tetapi kalau istrinya bohong, dia sendiri pelakunya. Dia sendiri pelaku. Kalau pelaku pasti tahu dia benar atau tidaknya. Kalau suami kan hanya mengira. Yang jelas dilihatnya laki-laki sekamar dengan yang perempuan. Dalam keadaan sudah tidak berpakaian misalnya. Indikasinya Dan dia lihat dia di atasnya misalnya. Kan perkiraannya seperti itu. Tetapi kalau sang istri langsung melakukan. Makanya hukumnya lebih berat yaitu murka Allah kepadanya kalau dia seandainya berbohong. Ma'asyiral kiram atau kalau suaminya benar. Berkata Imam asy rahimahullah, "Falamma farraqa baina hukmi zawji والقاذف سواه فحد القاذف سواه إلا أن يأتي بأربعة شهداء على مقال وأخرج الزوج باللئان من الحد دل ذلك على أن قذفة المحصن الذين أريد بالجلد قذفة الحراء للبلاغ غير الأزواج أو غير, غير الأزواج Ketika Allah membedakan antara hukum suami yang menuduh atau al-khazib dan qazib penuduh selain suami. Jadi hukumnya dibedakan oleh Allah. Jelas? Kalau yang menuduh selain suami, dia kalau tak bisa datang saksi dihukum. Hukumnya jelas tadi. Nas. Apa tadi? Cambuk 80. kemudian tidak terima kesaksian setelah itu, kemudian dihukum orang fa fasik. Nah, yang kedua, eh, sedangkan suami tidak, suami tidak bisa mendatangkan saksi, dia bisa bebas dari hukum ini. Suami bisa bebas dengan hukum ini apa? Yaitu bersumpah empat kali bahwasanya dia benar. Dan yang kelima, dia bersumpah atas nama Allah kalau istri kalau dia bohong dia kena laknat dijauhkan dari rahmat Allah SWT bebas dari hukum hukum dunia ya hukum akhirat itu lain lagi nanti ini hukum dunia ini bebas dari cambuk bebas dari tolak kesaksiannya bebas daripada dihukum fah nah Ketika Allah membedakan antara keduanya fahaddal qazi siwahu, lalu Allah menetapkan hukum had bagi orang yang menuduh selain suami illa ayatiya bi arbaati syuhada ala kecuali dia mampu mendatangkan empat orang saksi yang mengatakan seperti yang dia katakan wa akhraja zawja bil li'ani min al had dan Allah keluarkan selamatkan suami yang menuduh dengan li'an dengan namanya li'an tadi itu masing-masing bersumpah itu namanya al-li'an atau mula'ana dan la zalika ini menunjukkan ala anna qazafat al-muhsanat bahawa orang-orang yang menuduh al-muhsanat perempuan-perempuan yang muhsan al-lazina uridu bil jaldi bahawa yang dimaksud dengan hukum jald atau jilid atau jambu qazafatul hara'il al bawalik ghairil azwaj yaitu orang-orang yang menuduh perempuan-perempuan merdeka yang sudah balik selain suami. Jadi penuduh selain suami ini yang kena hukum di ayat pertama tadi. Sedangkan suami dikeluarkan dengan ayat yang kedua tadi. Wa fi hadzal dalil di dalam dalil ini ala wa fi hadha ad-dalil dalam masalah ini ad-dalilu ala ma wasaftu menjadi dalil atas apa yang aku sudah jelaskan min anna al-qur'ana arabiyyun bahwa sesungguhnya Al-Qur'an itu berbahasa Arab yakunu minhu zahiruhu amman di mana dalam bahasa Arab itu ada yang zahirnya bersifat umum wa huwa zahirnya bersifat umum wa huwa yuradu bil khas padahal yang dimaksud adalah khusus kan tadi bahasanya umum kan wallazina yarmunal muhsanat ثم لم يأتوا باربعه شهداء فجلدوهم ثمانين جلدة orang-orang yang menuduh perempuan-perempuan muhsan -perempuan, berzina lalu tak mendatangkan saksi kan umum ni, tapi ternyata yang maksud adalah khusus, yaitu mereka yang bukan suah, suami. Nah. Ini menunjukkan bahwa ada yang hukum sifat zahirnya umum, kemudian yang maksud adalah khusus. La anna wahidatan minal ayataini al ukrah. Bukanlah ayat yang kedua menasak ayat yang pertama atau sebaliknya. Jadi tidak mesti na, nasak. Kan seolah-olah kan bertentangan tuh. Mana yang dipakai? Ternyata tidak, bertentangan maka tidak perlu ada nasakh walakin kullu wahidatin min huma ala ma hakamallahu akan tetapi masing-masing dari kedua ayat itu seperti yang Allah hukumkan fa yufarraqu bainahuma haitsu farraqa Allah sehingga dibedakan antara kedua kasusnya sebagaimana Allah telah membedakannya wa yujma'ani haitsu jama'a Allah dan dikumpulkan di mana ada. Allah mengumpulkan pula kedua hukum tersebut fa idzal ta'ana zawjuh kharaj min al had apabila suami mau melakukan li'an yaitu bersumpah tadi bahwa sesungguhnya empat kali dia bersumpah dia benar dan yang kelima kena laknat kalau dia dusta kama yakhrujul ajnabiyuna bisyuhud sebagaimana lepas pula orang-orang yang bukan suami dari hukum dengan mendatangkan sak, saksi. Dengan mendatangkan saksi. Wa idza lam yalta'in wa zawjatuhu harratun baligha ababila suami tak mau melakukan li'an karena kan ada suami kadang-kadang buat modus untuk melepaskan diri dari istrinya sehingga dia tuduh istrinya berzina mana tahu dulu dia jadi tumbal kan? Tak tahu tumbal. Tak tahu. Itu perlu jelaskan juga. Ya, banyak kasus dalam pernikahan ini. Di antaranya ada anak orang kaya. Perempuan. Berpacaran dengan anak orang kaya lain laki-laki. Berkaulan bebas. Yang namanya orang kaya kan bebas kemana-mana. Akhirnya hamil. Dia tidak ngaku. Yang menghamili tidak ngaku. Akhirnya yang kaya ini paksa anak buahnya untuk nikah dengan pahamnya, ya? Paham tak? Mau? Tidak kan? Kita mana mau kita. Tapi karena dia anak buah kadang-kadang dia ya susah jadi pekerjaan. Mau aja dijadikan tumbal. Mana tahu nanti jadi menantu orang kaya, jadi manajer, jadi punya perusahaan pribadi nanti akhirnya nanti setelah mandiri dan punya banyak ATM di mandiri enggak paham juga apa nampaknya. Dan banyak duitnya dia akan buang anak orang ini. Sebab dia sendiri tumbal kan. Misalnya ini kalau dia buat alibi, dia buat modus bahwa istrinya ber ah, kan ada alasan tuh pengkhianatan. Memang istrinya awalnya udah berkhianat juga memang misalnya. Yang seperti ini kaum muslimin dan muslimat misalnya atau contoh-contoh lain sih kita tidak tahu atau dah istrinya dah lama dah tua misalnya atau macam-macam lah para perangai manusia ini perangai manusia ini banyak, ya kan? Atau awalnya dulu kaya habis itu bangkrut kan dan sebagainya atau awalnya istrinya mungkin bagus sekarang dah nah, akhirnya dia nak melepaskan itu atau ternyata istrinya dulu rupanya ketika masih pacaran ya suka bayarin dia setelah pacaran ngabisin dia pandai cari duit di mana simpan suami habis semua dia tahu dia mana tahu pokoknya ada aja alasan kalau orang nak menyalakukan sesuatu lalu dibuat alibi Bahawa sesungguhnya istrinya ber selingkuh berselingkuh ingin nak nebelaskan diri maka orang seperti ini masuk harus di ha? maka harus di ha? kalau nak mau bersumpah harus dihat Supaya tak sembarangan dia. Dan orang yang masih ada iman dalam dirinya tak berani bersumpah dia. Jelas tak? So? Nah, bila dia mau bersumpah, ternyata bohong, dia siap azab, dia siap dapat laknat. Nah, istrinya, kalau dia juga berani untuk bersumpah, lepas pula dari turuh, tuduhan. Ini maksudnya supaya. Jadi, apa-apa makanya, faizal ta'ana zaujuh kharaja al hadjah bila suami mau melakukan lian bersumpah tadi maka akan selamat dari hukuman dunia kita bicara tentang hukuman Allah di di dunia ini nah siapa yang dihukum mudah-mudahan kafara baginya penebus doh, dosa kama yakhrujul ajrimu bisu afwan kama yakhruju afwan kama yakhrujul ajrimu bisu wa idza lam yalta'in sebagaimana keluarnya orang yang bukan suami dengan mendatangkan saksi Wa iza lam yalta'in. Apabila suami tak mau disumpah. Tak mau li'an. Tak mau li'an. Wa zawjatu hurratun balikah. Sedangkan istrinya adalah hurrah. Perempuan merdeka. Balikah. Dan sudah ba? Balik. Hudda. Maka diterapkan hukum baginya. Cambuk. Berapa tadi? 80. Habis itu? Tak boleh lagi jadi saksi dan hukum orang fasik. Ma'asyar kiram dirahmati Allah. Qala berkata Imam Syafi'i rahimahullah wa fil Ajlani wa zaujati unzilat ayatul lian. Dan pada Al Ajlani seorang laki-laki dari Bani Ajlan namanya Waimir, namanya Waimir Al Ajlani. Wa dan istrinya diturunkan ayat lian. Wala anan Nabi sallallahu alaihi wasallam baina uhma. Lalu Nabi menerapkan hukum li'an pada keduanya. Pada keduanya. Al-Ajlani, Waimir Al-Ajlani dan istrinya. Di sini tidak disebutkan tak siapa namanya. Fahakal li'ana baina huma sahlub nusad as-sa'idih. Maka cerita tentang mula ini dihikayatkan oleh Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi sahabat Nabi alaihi salatu wasallam riwayatkan wa hakahu ibn Abbas dan juga diriwayatkan oleh Imam Abdullah bin Abbas Imamul Mufassirin radhiyallahu anhu wa an nabi wa hak ibn Umar dan ibn Umar juga menghikayatkan hudhur li'anin inda nabi pernah menghadiri li'an yaitu apa namanya prosesi mula ana di zaman Nabi tanpa menjelaskan siapa yang dimaksud. Nah, fama haka minhum ahad wahidun Kayfa lafzun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi amrihi ma bil li'an. Tapi, tapi tidak seorang pun dari mereka Sa'al bin Sa'ad Sa'idi Abdullah bin Abbas wa Ibnu Umar radhiyallahu anhum ajma'in yang menceritakan bagaimana lafaz yang digunakan nabi dalam prosesi li'an tadi baik li'an antara Uwaimir Al-Ajlani dan istrinya atau yang umum dikatakan oleh imam eh, oleh Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu. "Wa qad <fled> hakaw mimma wa qad <eyebrad> ma'an ahkaman li <minkanúblic> Rasulillah laysa nassan fil Qur'an." Tapi mereka menghikayatkan bersama Uh, cerita li anjadi beberapa hukum yang dilakukan atau yang diterapkan oleh Rasulullah SAW leisat nassan fil Quran tidak ada nasnya langsung dari al Quranul Karim minha tafriqu bainal mutala'ainaini yang, yang di antara yang diterapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada dalil khususnya secara teks dalam Al-Qur'an adalah nabi memisahkan antara suami dan istri yang melakukan mula anah tadi. Dah kalau sudah sebegitu bersumpah pula adapun hakim kan dia berzina saya benar dia dan sebagainya. Ini ada lagi nyaman itu. Makanya di di Yang kedua sudah masuk ya orang lain di antara mereka Ya, kan akan yang tertuduh kan jelas nanti si anu tertuduh. Makanya akan rusak rumah tangga, maka tidak bisa diselamatkan lagi. Wa nafyuhul walad. Hukum yang kedua yang diterapkan Nabi tak ada dalam ayat yaitu wa nafyuhul walad, yaitu anak tidak dinisbatkan ke ayahnya. Anak tidak dilibatkan atau dinisbatkan kepada akhirnya apabila nanti dari hubungan itu lahir anak Maka anak tidak dinisbatkan kepada yang tadi belah suami yang asli tadi. Dia dinisbatkan suami yang asli. Kecuali di saat dia melakukan itu, dia melakukan itu dia sudah hamil tua. Itu lain hal kan? Sudah jelas ayahnya tadi itu. Ini dari hasil hubungan itu. Dari hasil hubungan dia belum hamil tiba-tiba tertangkap seperti itu oleh suaminya lalu terjadi mula anak maka anak ini tidak dinisbatkan kepada ayahnya tadi suaminya yang asli itu fajahat bihi ala sifah wa qawluhu in ja'at bihi hكذا fa huwa lilladhi yattahimu fajat bihi ala sifah dan perkataan nabi sallallahu bila datang wanita ini maksudnya bila wanita ini melahirkan seperti dia ya seperti siapa yang tertuduh bahwa lillazi yattahimu maka anak itu sebenarnya milik orang yang tertuduh tadi atau orang yang dituduhnya tadi faja'at bihi 'ala sifa ternyata lahir anak itu seperti laki-laki yang di yang dituduh wa qala inna amrahu labayyinun lalu nabi mengatakan ini sebenarnya sudah jelas kada kan jelas tu. Oh? so. Ya, biasanya ayah mirip ibu atau mirip eh anak. anak maksud saya salah ya. Saya bilang apa tadi? Ayah, ayah nama. Anak mirip ayah. ayah atau ibu. Ternyata mirip dengan laki-laki yang di itu berarti dah jelas ini. Jelas kan? Nah, tetapi Nabi mengatakan laula ma Allah. Kalau bukan karena Allah yang menghikayatkan nama Al-Qur'an. Suatu hukum di naskah lain disebutnya malaula ma, apa namanya laula ma Allah maknanya lebih kurang sama tapi yang dalam ini yang dalam uh, dalam kitab Asy-Syafi'i rahimahullah ini bil munasabah juga ikhwani fillah sebagian orang bila melihat yang seperti ini yaitu kalimat hakam Allah kemudian kalimat hak Allah kalau dilakukan oleh orang yang dia tidak bersetuju dengannya. Lalu dianggap merubah-rubah kitab ulama. Merubah-rubah kitab ulama. Memalsukan kitab ulama. Seperti yang dituduhkan hari ini oleh orang-orang yang rata-rata tidak ahli dalam ilmu ini. Ya, yeah. Karena kalimat haka wa hakama berubah. Di naskah asli, haka Kemudian beberapa naskah lain hakama. Kan berubah artinya. Satu menghikayatkan, satu menghukum, menetapkan hukum. Kan berbeda itu. Nah, ini kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Orang yang tak berpengalaman akan menuduh. Apalagi kalau dia alasari dengan kebencian. Berarti wahabi memalsukan kitab para ulama. Sebenarnya bukan pemalsuan. Alhamdulillah saya punya pengalaman mentahkik tidak terlalu lama lah, hanya 10 tahun. Iya, karena tesis saya dan disertasi dua-duanya tahkik. Seperti yang saya ceritakan dua pekan yang lalu, teman saya orang Yaman, ketika dia nanya, apa judul tesis anda katanya? Saya bilang, tahkik, oh tahkik dua pekan selesai katanya. Nah, saya tidak jawab, saya paham dia tidak tahu. Dia tidak tahu. Tidak pengalaman dia. Walaupun sudah juga calon doktor juga. Tapi tidak pernah punya kelaman dan masalah itu. Saya tidak jawab. Untuk apa dia jawab? Karena bingung untuk menjelaskan nanti. Orang tidak punya dasar sama sekali, bingung menjelaskannya. Sampai dia datang ke rumah, tanpa saya undang juga. Saya nak bertandang ke rumah antum, oh silakan. Masuk ke rumah, saya bilang ini kesempatan. Ini kesempatan untuk menjelaskannya. Dia kan sudah salin itu di komputer dari manuskrip asli dan manuskripnya tunggal pula. Luar biasa payahnya. Ya karena tidak ada pembanding pengkomparasinya tidak ada pembandingannya. At-Tuyuriyat lis ya sampai hari ini juga tidak ditemukan pembandingnya. Kalau ada nanti kasih tahu saya. Nah, masyaallah. Jadi saya suruh dia saya suruh beliau minta, saya pura-pura minta tolong ini. Padahal saya sudah mau kabala tiga kali dengan yang lain. Ya sudah, artinya sudah saya mukabala sendiri sudah dua kali dengan yang kawan-kawan sudah tiga, berarti lima kali mukabala. Ya. Ditambah dengan musyrib enam kali. Enam. Jadi dah, prosesnya pak. Ya kalau ada masih salah juga nanti jangan tuduh saya memasukkan ya. Saya berarti betul-betul murni salah, tersalah. Allah saja maafkan masa antum tak maafkan. Enam. Masyaallah Ma kiram dirahmatillah saya suruh dia pegang yang manuskrip aslinya. Di sini ada contoh manuskrip kalau salahnya. Biar tuan-tuan tahu pula enaknya mentah gitu kan. Mana ya? Ah ha, ini ya? Mau Pak Edi coba baca? Nah, ha. ha. Iya. Ha. Ini jelas ini Pak. Kalau ini jelas ini. Ada yang kadang kharmnya atau kharqnya tidak ini. Ini tulisannya bagus ini. ya begini. Alhamdulillah. Tapi coba baca. <laughs> Ini dia pegang, saya kasih yang setengah, apalah, yang lumayan ada apanya. yang tak jelas. Tolong dibacakan. Ana nyimak di komputer, kan enak nyimak di komputer karena sudah tulisan gitu kan. Nah, baru dia baca. Oa Oa aja. Dua dua lembar tak selesai 15 belas menit. Nah, gimana kita teruskan? Susah rupanya akhir. Saya di komputer katanya. ya. <laughs> antum yang, yang dimaksudnya, biar antum tahu rasa, sebilang <laughs> kira-kira nah, menurut antum kalau ini 243 lembar ini kira-kira bisa selesaikan dua minggu sebenarnya. Oh, enggak, ternyata susah gitu. Alhamdulillah, antum udah ngaku. <laughs> dia bilang hanya dua pekan Selesai karena dia bayangkan menyalin kitab. Kan menyalin tuh. Nah, kalau kita salin ya, Nah, siapa yang tak yang punya pengalaman dia tahu bahwasanya berapa banyak kesalahan tulis kadang-kadang warak yang nulis atau santri apa namanya tulak bul elmi yang nulis dari apa saya pernah kalau di musim ujian dulu di Madinah itu saya terkenal suka suka bikin khas untuk kawan-kawan. Jadi kalau dua pekan melang ujian tu dah banyak yang yang ini nih. yang apa namanya yang nuntutnya mana mulakasnya, mana mulakasnya. apa yang saya lakukan saya ambil tiga catatan saya pilih orang-orang yang yang pertama jarang absen yang kedua tulisannya cukup bagus yang ketiga orang yang cerdas bagus gitu juara gitu di kelas ditambah naskah saya sendiri nah di antara naskah yang empat itu saja banyak furukatnya itu banyak perbedaannya Kadang-kadang dari nafi jadi isbat kadang <laughs> Itulah kerja saya membedakan kalau membandingkan ada naskah ini. Kadang harus merujuk ke referensi as asli. Nah, yang seperti ini bukan bukan sengaja untuk memalsukan kita. jelas Pak Haji. Kalau mau saya ajarkan nanti. Tapi siap 10 tahun belajar tahqiq nanti. Ya. saya kasih tugas. Mana tahu nanti jadi kitab kita berdua kan. Nah, Taktik Dasman dengan Pak nama lengkap Dr. Andus Jupriadi masyaallah. Mau? Hah? Masih ada waktu itu tuh. Nah, masih banyak. Jadi yang seperti ini bukan memasukkan kawan. Makanya gunakanlah bahasa yang bahasa yang istilahnya munsif kepada para ulama. Saya dengan kalimat tahqiq itu banyak saya temukan Subhanallah yang mentahkiknya dua orang. Kalau saya sendiri. ya Maksudnya dua orang di bagian itu. Dan orangnya ada di tempat yang naskah aslinya ada di situ. Di Damaskus. Di Masqa. Di Al-Maktabatul Zahirinya. Tapi subhanallah bertabur kesalahan. Nah, kalau saya pakai bahasa yang tadi, mereka memalsukan kitab ulama. Bukan, mereka salah baca. Salah? Tahu salah baca dari mana? Mereka tidak merujuk. Tidak ada takliqatnya. Takliqat hanya membedakan uh, sedikit tentang masalah logawiyah saja. Tidak merujuk ke referensi-referensi. Ya saya walaupun sering itu juga kurang referensi. Ya. Untuk menulis itu tidak kurang dari 2.000 kitab yang saya telah. 2.000 cukup banyak itu Pak. Ha? Tapi saya tidak apal Pak, saya bukan hafiz tidak. Ya, tapi saya mentelaah tidak kurang dari 2000 kitab. Tapi yang masuk dalam catatan daftar pustaka hanya sekitar 700 lebih. Selebihnya tidak ada ditemukan di situ yang dicari. Dia dibuka dari awal sampai akhir kan. Cuman tidak seperti bapak menghafal tidak. Saya buka cepat gitu. Ada ya baca cepat, mau tahu namanya. Buka gini. Nah, gitu. Itu maksud saya jangan salah paham pula. Seperti kita belajar Arisala ini setiap hari Jumat ya, setengah halaman. Bukan, bukan itu maksud saya. Tapi namanya Kira'atun Jardia. Itu jar kitab, Tak kurang dari 2.000 kitab di dibuka. Nah. Tapi kadang-kadang pas lagi malas, cukup dengan daftar isi. Ha, ya. kok daftar isi aja Itu lagi malas. Sumpah. Tapi ketika tidak ketemu daftar isi, kita harus cari juga. Terpaksa dibuka dari awal sampai akhir. Okay. Khususnya kita kita yang satu jilid, dua jilid. Tapi kalau sudah 80 jilid, nah itu payah tuh sana. Ya 80 jilid payah itu. Tapi kalau yang dua jilid, tiga jilid insyaallah sampai selesai itu. Allah musta. kiram. Ini bukan pemalsuan. Jelas. Ini Bapak dah, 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 kuliah satu dua semester nih Pak. nah, bukan pemalsuan tapi adalah kesalahan. Bisa dahir dari warraqin dulu, orang-orang menulis dulu atau dari yang mentahkik sendiri. Subhanallah. Oleh sebab itu makanya jangan buruk laku biar tak buruk sangka. Ini kadang-kadang lahir dari orang yang suka juga memalsukan sehingga menuduh orang lain memalsukan. Makanya idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu. Bila seorang buruk lakunya buruk pula sangkanya. Maka baik-baikkan laku, jangan mengada-ngada dalam agama sehingga nanti kita juga tak buruk sangka pada orang lain. Ini maksud saya siapapun yang baca kitab lalu berbeda satu naskah ini dengan naskah yang lain sebelum menuduh tahqiq dulu. Ya, tahqiq dulu. Kalaupun nanti ternyata sengaja yang terbaik adalah sampaikan kepada yang bersangkutan dulu. Kalau dia ngeyel juga, nah baru kita keluarkan bahwa sesungguhnya dia sengaja ber, berdusta. Karena mendusdu orang berdusta itu tidak mudah kaum muslimin dan muslimat menuduh orang berdusta tidak mudah kecuali memang tidak ada lagi ada alasan untuk mengatakan dia tidak dusta ya seperti yang terjadi hari ini kan dibuktikan langsung nampak dia dus, dusta kemudian dusta dipamerkan ke mana mana gimana lagi hadis palsu jelas palsu dia pakai juga hujah atau memfitnah ke sana kemari dengan mengatakan ini dan itu dan terbukti dus, dusta itu kalau itu bagaimana cara melindunginya lagi jelas sudah tapi kalau kesalahan ijtihad, kesalahan memahami, itu biasa terjadi. Jangan ke orang sekelas kita, mohon maaf. Jangan seorang seperti kita. Para a'imah, para imam-imam saja, tetap juga ada kesalahan. Kesalahannya. Nasalullah s.a.w. Kau muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Law lama haqallah wa haqa ibn Abbas anna nabiya s.a.w. Law lama haqallah. Ini perkataan Nabi s.a.w. Sesungguhnya urusan orang ini sebenarnya perkaranya dah Jelas ketika dilihat anaknya mirip dengan yang di sudah jelas tapi apakah nabi mendirikan had ya bahwa istri ini dirajam tidak sebab Allah tidak memerintahkan itu nas ini maksud Imam Syafi'i mengatakan ma al fara'id allati anzal Allah nassa anzala Allah nassa jadi tidak boleh lagi berijtihad nah nabi sendiri tidak berijtihad dengan karina dengan indikasi karena indikasi tidak bisa dijadikan bukti Indikasi tidak cukup jadi bukti. Walaupun indikasinya kan jelas loh. Tapi dia tidak ngaku. Kemudian dia bersumpah. Maka Nabi jalankan hukum yang Allah. Yang Allah tetapkan. Jelas ya. Oleh sebab itu cukup di sinilah dulu tidak ya. Wa haqam na'abbas anna Nabi SAW kala inda al-khamisa. Nah, Nabi SAW seperti yang dikat kalau na'abbas. Berkata ketika sumpah yang kelima. Kifuhu fa'innaha mujibah. hentikan itu sumpahnya karena apa? karena sumpah ini mujibah artinya mewajibkan masuk neraka. Karena itu bukti. Ya. Yeah. Karena ada indika. indikasi Tapi Nabi Ali Iya. wasallam ya, yeah. artinya suruh dia untuk tidak melanjutkan sumpah tadi. Coba kalau dilanjutkan karena nanti bisa terlaknat atau bisa dapat mur murka Allah musta. Oleh itu kaum muslimin dan muslimat di dirahmati Allah, fa innaha mujiba artinya mewajibkan masuk neraka. Karena sumpah dusta itu dosa besar apalagi berkaitan dengan kehormatan masing-masing dari muslim dan muslimah. Ma'asyul kiram, kayaknya waktu tidak mengizinkan kita untuk melanjutkan. Kasihan saya. Bukan kasihan kita bersama. InsyaAllah besok kita sambung lagi. Ya. Ibu ini? الحمد لله والله تعالى اعلم وصلى الله على نبينا محمد وسلم وسبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم الا نزلت عليهم السكينه وغشيتهم الرحمه وحفت بهم الملائكه wa dzakarahumullahu fiman indah tidaklah suatu kaum duduk di salah satu rumah Allah membaca ayat-ayat Allah dan sama-sama mempelajarinya kecuali turun kepada mereka as-sakinah ketenteraman dan kenyamanan wa ghasyat umur rahmah dan mereka diliputi pula oleh rahmat kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala wa bihi malaikah dan mereka pun dikelilingi oleh para malaikat karena malaikat suka majlis-majlis zikir dan ilmu wa dzakarahumullahu fi man indah dan Allah akan banggakan sebut-sebut mereka di kalangan malaikat-malaikat yang ada di sisinya di masyarakat atas mudah-mudahan kita termasuk yang sering disebut-sebut di sisi Allah di kalangan para malaikat dan di akhir majlis ini Mudah-mudahan kita pula mendapatkan seperti yang tersebut dalam hadis Qudsi. Qumu mangfuran lakum. Silahkan berangkat meninggalkan majlis ini dalam keadaan diampuni dosa-dosa kalian.